राम सर्वेभ्यः सुप्रभातम्। आदौ मङ्गलं कुर्मः। गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे, गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः, मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। सर्वेषां हार्दं स्वागतम्। आदौ तत्र स्तोत्राणि वयं ज्ञातवन्तः। गत कक्षात्रयेषु वयं तस्य अन्वयार्थं पुनः भावार्थमपि दृष्टवन्तः। अधुना तस्यैव कण्ठपाठः। ये चाण्ट् कर्तुम् इच्छन्ति कृपया हस्तमुत्तोलयन्तु। विजय महोदय। अभीषाद्याः सुमनसः सर्वार्थानामुपक्रमे यं नत्वा कृतकृत्या स्युः तं नमामि गजाननम्। धन्यवादः महोदय। प्रकाश मोहिनी भगिनी। नमस्ते। दोर्भिर्युक्ता चतुर्भिः स्फटिकमणिमयीमक्षमालां दधाना, हस्तेनेकेन पद्मं सितमपि च शुकं पुस्तकं चापरेण, भासा कुन्देन्दुशङ्खस्फटिकमणिनिभा भासमाना समाना, सा मे वाग्देवतेयं निवसतु वदने सर्वदा सुप्रसन्ना। सम्यक् उक्तं भगिनी। अंशत्रयं सितमपि च शुकं, सितमपि ह्रस्वः, सितमपि, yes, and शङ्खस्फटिकमणिनिभा, the महाप्राणास, कुन्देन्दु शङ्खस्फटिकमणिनिभा. yes. Please concentrate on those points. धन्यवादाः। वसुमती भगिनी। नमस्ते। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं, विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं, लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं, वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। धन्यवादाः। पद्मावती भगिनी। नमस्ते मैडम। नमस्ते। आद्याय अमित तेजसे श्रुतिपदैर्वेद्याय साध्यायते, विद्यानन्दमयात्मने त्रिजगतः संरक्षणोद्योगिने, ध्याया अखिललो ध्याया अखिल योगिभिः सुरगणैर्गेयाय मायाविने, सम्यक् ताण्डव सम्प्रभाय जटिने, तेयं नतिः शम्भवे. Well chanted भगिनी. So in the third line it is ध्येयायाखिल योगिभिः, ध्येयायाखिल योगिभिः सुरगणैः गेयाय मायाविने, ध्येयायाखिल योगिभिः सुरगणैर्गेयाय मायाविने। सम्यक्, धन्यवादाः। एवं एतेषाम् अभ्यासं वयं कुर्वन्तः भवामः, यतोहि परीक्षा समये यदि अभ्यासं कुर्मः तदानीं क्लेशः स्यात् अभ्यासकरणे। टु मेमोरैस् इट् वुड् बी डिफिकल्ट ड्यूरिंग द एग्जाम टाइम. So we will try to memorize all these shlokas. Now itself we will practice from now itself. अग्रे शब्दरूपाणि हस्तमुत्तोलयन्तु। विद्या भगिनी। इकारान्तः पुल्लिङ्गः हरिशब्दः, इकारान्तः पुल्लिङ्गः हरिशब्दः, हरिः हरि हरयः, हरिः हरि हरयः, हे हरे हे हरि हे हरयः, हे हरे हे हरि हे हरयः, हरिं हरि हरीन्, हरिं हरि हरीन्, हरिणा हरिभ्यां हरिभिः,
हरिणा हरिभ्यां हरिभिः हरये हरिभ्यां हरिभ्यः हरये हरिभ्यां हरिभ्यः हरेः हरिभ्यां हरिभ्यः हरेः हरिभ्यां हरिभ्यः हरेः हर्योः हरीणाम् हरेः हर्योः हरीणां हरौ हर्योः हरिषु हरौ हर्योः हरिषु। धन्यवादः भगिनी. धन्यवादः. In the same way, the Giri Shabda, Girihi, mountain, Kapihi, Vanara, Kavi, poet, Kavihi, Kavi, Kavayaha, Kapihi, Kapi, Kapayaha, Girihi, Giri, Girayaha. Iti evam itaresham shabdanamapi rupani bhavanti. Padmavati Bhagini. Ram Ram Ram. Ikaranta strilingaha mati shabdaha. इकारान्त स्त्रीलिङ्गः मतिशब्दः Matihi mati matayaha. मतिः मति मतयः हे मते हे मती हे मतयः. हे मते हे मति हे मतयः मतिं मती मतीः. मतिं मति मतीः मत्या मतिभ्यां मतिभिः. मत्या मतिभ्यां मतिभिः मत्यै मतये मतिभ्यां मतिभ्यः. मत्यै मतये मतिभ्यां मतिभ्यः मत्याः मतेः मतिभ्यां मतिभ्यः. मत्याः मतेः मतिभ्यां मतिभ्यः मत्याः मतेः मत्योः मतीनां. मत्याः मतेः मत्योः मतीनां मत्यां मतौ मत्योः मतिषु. मत्यां मतौ मत्योः मतिषु. धन्यवादः भगिनी. एवं श्रुतिशब्दः, रुचिशब्दः, बुद्धि इत्यादि शब्दानां रूपाणि अपि भवन्ति. श्रुतिः श्रुति श्रुतयः, रुचिः रुचि रुचयः, बुद्धिः बुद्धि बुद्धयः. एते शब्दाः इकारान्त स्त्रीलिङ्गशब्दाः. अग्रे संध्या भगिनी. हरि ओं भगिनि. हरि ओम्. ईकारान्त स्त्रीलिङ्गः गौरी नदी शब्दः. ईकारान्त स्त्रीलिङ्गः नदी शब्दः. नदी नद्यौ नद्यः. नदी नद्यौ नद्यः. हे नदी हे नद्यौ हे नद्यः. हे नदी हे नद्यौ हे नद्यः. नदीं नद्यौ नदीः. नदीं नद्यौ नदीः. नद्या नदीभ्यां नदीभिः. नद्या नदीभ्यां नदीभिः. नद्या नद्यै नदीभ्यां नदीभ्यः. नद्यै नदीभ्यां नदीभ्यः. नद्याः नदीभ्यां नदीभ्यः. नद्याः नदीभ्यां नदीभ्यः. नद्याः नद्योः नदीनां. नद्याः नद्योः नदीनां. नद्यां नद्योः नदीषु. नद्यां नद्योः नदीषु. धन्यवादः भगिनि. नदीषु. धन्यवादः. धन्यवादः भगिनि. एवं गौरी शब्दः, वाणी शब्दः, सखी शब्दः एंड देवी कर्त्री दात्री इत्यादि शब्दानामपि रूपाणि भवन्ति. दिविजा भगिनी. नमस्ते. नमस्ते. ईकारान्त स्त्रीलिङ्गः लक्ष्मी शब्दः. ईकारान्त स्त्रीलिङ्गः लक्ष्मी शब्दः. लक्ष्मीः लक्ष्म्यौ लक्ष्म्यः. लक्ष्मीः लक्ष्म्यौ लक्ष्म्यः. हे लक्ष्मी हे लक्ष्म्यौ हे लक्ष्म्यः. हे लक्ष्मी हे लक्ष्म्यौ हे लक्ष्म्यः.
लक्ष्मीं लक्ष्म्यौ लक्ष्मीः लक्ष्मीं लक्ष्म्यौ लक्ष्मीः लक्ष्म्या लक्ष्मीभ्यां लक्ष्मीभिः लक्ष्म्या लक्ष्मीभ्यां लक्ष्मीभिः लक्ष्म्यै लक्ष्मीभ्यां लक्ष्मीभ्यः लक्ष्म्यै लक्ष्मीभ्यां लक्ष्मीभ्यः लक्ष्म्याः लक्ष्मीभ्यां लक्ष्मीभ्यः लक्ष्म्याः लक्ष्मीभ्यां लक्ष्मीभ्यः लक्ष्म्याः लक्ष्म्योः लक्ष्मीणां लक्ष्म्याः लक्ष्म्योः लक्ष्मीणां लक्ष्म्यां लक्ष्म्योः लक्ष्मीषु लक्ष्म्यां लक्ष्म्योः लक्ष्मीषु। धन्यवादः भगिनी. धन्यवाद. So if you observe here, the previous shabda nadi is also ikaranta strilinga, but what is the difference? So here in Lakshmi shabda it is visarga is here in prathama vibhakti, lakshmihi lakshmyau lakshmyah, but in nadi shabda there is no visarga, there is only dirgha, nadi nadyau nadyah. Ataha yada रूपं वयं वदामः शब्दरूपाणि तदानीम् अवधानं भवतु. So in the same way tari and tantri shabdas also the same form. So tari means nauka iti arthaha, tantri the thread of veena, what we call, that is known as tantri. Agre Adityan Mahodaya. नमस्ते. इकारान्तः नपुंसकलिङ्गः वारिशब्दः. इकारान्तः नपुंसकलिङ्गः वारिशब्दः. वारि वारिणी वारीणि. वारि वारिणि वारीणि. हे वारे हे वारि हे वारिणि हे वारीणि. हे वारे हे वारि हे वारिणि हे वारीणि. वारि वारिणि वारीणि. वारि वारिणि वारीणि. वारिणा वारिभ्यां वारिभिः. वारिणा वारिभ्यां वारिभिः. वारिणे वारिभ्यां वारिभ्यः. वारिणे वारिभ्यां वारिभ्यः. वारिणः वारिभ्यां वारिभ्यः. वारिणः वारिभ्यां वारिभ्यः. वारिणः वारिणोः वारीणां. वारिणः वारिणोः वारीणां. वारिणि वारिणोः वारिषु. वारिणि वारिणोः वारिषु. धन्यवादः महोदय. So vari means jalam iti arthaha. एवं इकारान्त नपुंसक लिंग शब्द रूपाणि भवन्ति. अग्रे धातु रूपाणि. So in the last class we have learnt bhu dhatu. So in today's class we will learn as dhatu. So there are some similar forms or rupas in some lakaras compared to bhu and as dhatu. Let us know where are the similarities by learning today. So as dhatu, Srinivasan Rajaraman Mahodaya. Ram. As dhatoho lat lakara parasmai padarupani. अस्धातोः लट् लकार परस्मैपदरूपाणि अस्तिस्तः सन्ति. अस्तिस्थः सन्ति. असीस्थः स्थ. असीस्थः स्थ. अस्मि स्वः स्मः. अस्मि स्वः स्मः. Next one also Mahodaya. Okay. अस् धातोः लृट् लकार परस्मै पदरूपाणि. अस्धातोः लट् लकार परस्मैपदरूपाणि भविष्यति भविष्यतः भविष्यन्ति. भविष्यति भविष्यतः भविष्यन्ति. भविष्यसि भविष्यथः भविष्यथ.
भविष्यसि भविष्यतः भविष्यथ भविष्यामि भविष्यावः भविष्यामः भविष्यामि भविष्यावः भविष्यामः। धन्यवादाः। धन्यवादः। So in Lrit Lakara, the forms are similar for Bhu Dhatu and As Dhatu. So next we will learn Lot Lakara Rupani. Sudha Balakrishnan Bhagini. Namaste. Namaste, ma'am. As Dhatoho Lot Lakara Parasmai Padarupani. As dhatoho lot lakara parasmai padarupani. Astu Stat Stam Santu. Astu stat stam santu. Yedhi Stat Stam Sta. Yedhi stat stam sta. Asani Asava Asama. Asani asava asama. Next one also. Asdhatoho Langlakara Parasmai Padarupani. As dhatoho lang lakara parasmai padarupani. Asit Astam Asan. Asit astam asan. Asihi Astam Asta. Asihi astam asta. Asam Asva Asma. Asam asva asma. धन्यवादः भगिनी। गायत्री भगिनी। नमस्ते भगिनी। नमस्ते। असधातोः विधिलिङ्गकार परस्मैपदरूपाणि। अस्धातोः विधिलिङ्गकार परस्मैपदरूपाणि। स्यात् स्यातां स्युः। स्यात् स्यातां स्युः। स्याः स्यातं स्यात्। स्याः स्यातं स्यात्। स्यां स्याव स्याम। स्यां स्याव स्याम। नेक्स्ट वन आल्सो। असधातोः लुङ्लकार परस्मैपदरूपाणि। अस्धातोः लुङ्लकार परस्मैपदरूपाणि। अभूत् अभूताम् अभूवन्। अभूत् अभूताम् अभूवन्। अभूः अभूतम् अभूत। अभूः अभूतम् अभूत। अभूवम् अभूव अभूम। अभूवम् अभूव अभूम। धन्यवादः भगिनी। धन्यवादः। So here the lung lakara forms are also similar for bhu dhatu and as dhatu. So in the previous वागीशाद्याः सुमनसः सर्वार्थानां उपक्रमे यन्नत्वा कृतकृत्याः स्युः. There you can see, so that is vidhiling lakara form. So which dhatu? As dhatu vidhiling lakara prathama purusha bahuvachana rupa. So why we have to practice all shabda rupas and dhatu rupas means to know the vyakarana vishesha of that word, or to when we do sentence construction, then it will be helpful for us also. So we should know shabda rupas and dhatu rupas. Gata paryaye kada kim bhavati ityadi kim saha ityadinam उपयोगः कदा करणीयः इति प्रश्नः आसीत्. तदर्थम् अद्य किञ्चित् तद्विषये किञ्चित् उक्त्वा अनन्तरं अग्रिम पाठं प्रति गच्छामः. सो रामशब्दं वयं जानीमः, रामः रामो रामाः इत्यादि. तत्र विभक्तिः इति संस्कृते यथा उच्यते तथा केस् एण्डिङ्ग्स् इति आङ्ग्लभाषायाम् उच्यते. तत्र प्रत्येकं विभक्तेः अपि किं सब्जेक्ट् आर् सब्जेक्ट् इति प्रथमा विभक्ति, द्वितीयविभक्त्याः कृते ऑब्जेक्ट, टू गो, टू लर्न, टू सी इति यद्वदामः तदानीं द्वितीया विभक्तिः भवति रामम् इति. सो इन्स्ट्रुमेण्टल् केस् इस् तृतीया,
and whenever we give or do something, then it will be Chaturthi Vibhakti. And when the separation from one object to another, it is Panchami Vibhakti, and the relation will be Shashti, and location where ityadikam Saptami Vibhaktiः bhavati. Tatra idanim तद्दिने प्रश्नः आसीत् सह साकं सार्धम् इत्यादि आगतं. तदानीं कदा तस्य उपयोगः करणीयः इति प्रश्नः आसीत्. सो एकैकमेव सामान्यरूपेण अहं वदामि अद्य. यदा तत्र उपपदविभक्तिः इति भवति. So whenever the words in the sentence abhitah, ubhayatah, paritah, vina, samaya, nikasha, all these vishishta shabda, what we call, whenever these words will come, then the word before that, for example, margam abhitah vrikshaah santi. So margam abhitah, so abhitah word is there. Abhitah means both sides. Margam abhitah vrikshaah santi. So marga is margaha, it is pullinga shabda. So abhitah word is there. So the marga, that should be in dvitiya vibhakti. So in the same way, gramam samaya nadi vahati. Gramam samaya, samaya means near the village. Gramam samaya nadi vahati. Jalam vina meenaha na jivati. Devalayam paritaha vrikshaha santi. So evam yada abhitaha paritaha vina samaya इत्यादि शब्दाः भवन्ति. शब्दानां योगे द्वितीया विभक्तिः भवति. एवं तृतीया कदा विशिष्टशब्दाः कीदृशाः इति चेत्, one is instrumental case. यत्किमपि कार्यं कुर्मः तदानीं फॉर एग्जांपल खादं भोजनकरणं कथं कुर्मः? हस्तेन कुर्मः और विल ईट विथ स्पून. एवं तत्र साधनं भवति. साधनं हस्तः साधनं, चमसः साधनम्. एवं यदा साधनं भवति, क्रियायाः साधनं यद् भवति, तस्य कृते तृतीया विभक्तिः भवति. सो अहं हस्तेन खादामि, अहं चमसेन खादामि इति. एंड वन मोर, व्हेन वी डू जर्नी, प्रयाणस्य साधनं यदस्ति. सो फ्रॉम होम आई विल गो to temple by scooty or by bus. Then prayana sadhanam, by which we are going, the vehicle, that will be in tritiya. So aham vahanena devalayam gacchami. Aham lokayanena shalam gacchami. Aham dvichakrikaya कार्यालयं गच्छामि इति. प्रयाण साधनं यद् भवति तस्य तृतीया विभक्तिः भवति. एंड अदर शब्दास लाइक सह, साकं, सार्धं, समं and vina. When we use vina also, vina tritiya, dvitiya is also there, tritiya and panchami, all three we can use. And sadrisha are similar. When we say Ramena sadrishaha asti ityevam, etadrisha sandarbheshu tritiya vibhaktihi bhavati. And when we use danarthe, so mata putraya phalam dadati. So when the dhatu, da dhatu or ruch dhatu is used in the sentence, then there will be a chaturthi vibhakti. So for here, mata putraya dadati. Kasya krite chaturthi vibhakti. For whom we should use the chaturthi vibhakti form. So mata or putra. So one who takes the fruit or whatever, the taker will be in chaturthi vibhakti. Dana svikarta yaha bhavati, tasya
चतुर्थी विभक्तिः भवति. सो माता पुत्रः, पुत्रः who is taking fruit from his mother. So for putra चतुर्थी विभक्ति applies here. माता पुत्राय फलं ददाति. In the same way, wherever the Vishishta dhatus like dadati, rochate, ईर्ष्यति, कुप्यति, कृध्यति, स्पृहयति एते धातवः भवन्ति, तदानीम् अपि चतुर्थी विभक्तिः भवति. And one more thing, नमः, स्वस्ति, स्वाहा इति यदा विशिष्टशब्दाः भवन्ति, रामाय नमः, गोविन्दाय नमः, लक्ष्म्यै नमः, मत्यै नमः, कवये नमः, तदानीं सर्वदा कर्ता कर्तृपदं चतुर्थी विभक्तौ भवति नमः योगे. एवमेव स्वस्ति, रामाय स्वस्ति, बालकाय स्वस्ति, स्वाहा, इन्द्राय स्वाहा, सूर्याय स्वाहा इत्येवं भवति. एवमेव पंचमी विभक्ति. Whenever the separation happens from one object to another, यस्मात् पृथक्करणं भवति. For example, let us take one sentence. वृक्षात् पर्णं पतति. The leaf falls from tree. वृक्षात् कुतः separation जातम् अस्ति? वृक्षतः पर्णस्य विभागः जातः. अतः वृक्षात् पर्णं पतति. So in some the separation is also, like we can say, two types. One is the direct prithakkaranam, and whenever the word kriyapadas are like agachati, nirgachati, patati, sravati ityadi kriyapadanam yoge api ityadinam kriyapadanam yoge api panchami vibhaktihi bhavati. So for example, मूषकः बिलात् निर्गच्छति, मूषकः बिलात् आगच्छति, बालकः वृक्षात् पतति. एवं रक्तं देहात् स्रवति. एवं एतेषां क्रियापदानां योगे अपि पंचमी विभक्तिः भवति. And one more thing which is known means the first thing, भयजनकं यद् भवति, भयं यत् जनयति तस्य पदस्य कृते पंचमी विभक्तिः भवति. फॉर एग्जांपल, व्याघ्रः अस्ति, व्याघ्रात् किं भवति? भयं भवति. अतः व्याघ्रात् भीतः, बालकः व्याघ्रात् भीतः. चोरः, चोरः आरक्षकात् भीतः इत्यादि उदाहरणानि भवन्ति. And in षष्ठी विभक्ति, the relation, रामस्य पिता दशरथः, रामस्य पुत्रः लवः, दशरथस्य पुत्रः रामः. So when we say सम्बन्धवाचकं यत्र भवति तत्र षष्ठी विभक्तिः भवति. एवमेव तेन सह तत्र उपरि, अधः, अन्तः, दक्षिणतः, वामतः इति दिङ्निर्देशः भवति. तत्रापि षष्ठी विभक्तिः भवति. फॉर एग्जांपल, रामस्य पुरतः यानं गच्छति, रामस्य दक्षिणतः शाला अस्ति, रामस्य पुरतः रामस्य पृष्ठतः गृहम् अस्ति, वृक्षस्य अधः जनाः सन्ति. एवं एतेषां शब्दानां योगे अपि षष्ठी विभक्तिः भवति. नेक्स्ट वन, सप्तमी विभक्ति. सो द लोकेशन, आधारः यत्र भवति तत्र सप्तमी विभक्तिः भवति. उदाहरणार्थं, लेखनी अस्ति, लेखनी हस्ते अस्ति, हस्ते, हस्ते अस्ति. गृहम् अस्ति, गृहे जनाः सन्ति, तर्हि जनानाम् आधारः भवति गृहं. देन् गृहशब्दस्य सप्तमी विभक्तिः भवति, गृहे जनाः सन्ति. एवमेव
So when we part something means samuhat prithakkaranam yada bhavati. So there are so many trees are there. We want to separate or we want to mention some tree. What is the speciality among them iti yada prayogam kurmah. Tadanimapi saptami vibhaktihi bhavati. For example, vriksheshu narikela vrikshaha unnataha asti. वृक्षेषु वृक्षसमूहात् नारिकेलवृक्षं पृथक् कुर्मः. सो वृक्षेषु इत्यस्य सप्तमी विभक्तिः भवति. एवमेव यदा विश्वासम् अथवा स्नेहभावं वयं वक्तुम् इच्छामः तदानीमपि सप्तमी विभक्तिः भवति. फॉर एग्जांपल लक्ष्मणः रामे स्निह्यति. बालकः ईश्वरे विश्वसिति. एवं किं विभक्तीनां तत्र प्रयोगाः भवन्ति. अत्र कोऽपि प्रश्नः अस्ति चेत् यू कैन रेज योर हैंड. अस्तु, ललिता भगिनी. Yeah, namaskar. See, in question wise also we can take it, no, that question which all will come. I mean, Ramam, Kim, Jamena, Kena, like that, no? That also specified Kim and Shabd. it will be. Yes, in the question, for example, Kena Vidyalayah Gamyate. Ramena Vidyalayah Gamyate. Or Ramah Kena Bhojanam Karoti. Ramah Hastena Bhojanam Karoti. Even for Saptami Putra, like that, no? That yes, example, Bhakti and Chaturthi, each one, which are the question forms will come, each one. So in the same, Kasmai Namaha, Ramaya Namaha. Ramah Kutra Asti, Ramah Nagare Asti. Kasya Pita Dasharathaha, Ramasya Pita Dasharathaha. Balakaha Kasmat Patitaha, Kasmat Panchami. So Balakaha Vrikshat Patitaha. So when we ask, give the sentence and make the question, then also we have to remember all these things. Okay, धन्यवादाः भगिनी. धन्यवादः. गोपालकृष्णन् महोदय. Ram Ram Mahodaya. Ram Ram Ram. If you can please give this usage of these vibhaktis, various vibhaktis in a tabular form, it will be very helpful. Okay, for that there is a separate course is there, Vibhakti. I will give the link. You can go through that for in detail study. You can go through that course, Mahodaya. It is free, done by Soumya Bhagini. You can refer to that course, Mahodaya. Okay, thank you. Dhanyavadah. Dhanyavadah. Vidya Bhagini. Namo Namah. Namo Namah. She was asking about questions, no? So I just want to know in which one will kada and all those type of questions, where will it come? So kada gacchati. Pratah gacchami. Sometimes what happens means when we use for example kadarabhya aham pariksha asti, so I will study from today. Iti I want to say. So aham adyarabhya iti tu bhavati eva. Sometimes whenever the word comes arabhya, then panchami vibhakti happens. So there is some we will check that later, Bhagini, whenever it comes. So usually kada means time based question. So depends on that we can use the no forms. Fixed vibhakti for that. Yes. Astu Vahini. Okay, so there are many questions which will not have any fixed vibhakti. The way of asking. Okay. Yes. Dhanyavadah. Janardhan Mahodaya. Bhagini, namaste. Actually, what you are telling is very, very useful. But my one request is there, the questions which we are putting to each vibhakti, we are getting answers.
So when Yes. we put questions, we get the answers, and by such learning, the vibhaktis get reinforced. So my request is that can we prepare a tabular form for each vibhakti with questions so that we can practice it? Because now, as per our questions, you are answering, which may we may forget also. So is it possible to frame a question for each vibhakti so that we can practice whenever we find time? This is my request. Okay. For the same thing, if you have observed in the exercise 1 for Kalidasa lesson, we have given some Prashna Nirmanam Kuruta section is there. There you can, for exercise, you can do. For in detail, the tabular form, you can get it in the Vibhakti course itself, Mahodaya. So I will give the link in the PDF also. You can go through that course. My one request is that in the Kalidasa chapter, I think it seems to be over. But is it possible to give the translation of Kalidasa chapter word by word so that we can practice it? The translation can be in English. So in the Kalidasa, each paragraph wise, is it possible to give the translation word by word so that we can practice depending upon vibhaktis, vachanas, purushas, everything, which is not done so far? Is it possible? So in Tritiya level, in third level of Sura Saraswati Sabha, you have to write the exam in Samskrita only. So better when we go through the translation, no, then the writing style of Samskrita Bhasha, it may affect there. So better to we have to practice from now on writing in Sanskrit itself, Mahoday. No, I'm talking about translation word by word, which is not there in the book also. Yes, because for the same reason, the medium of discourse is also in Samskrita only. Wherever it is difficult, we are explaining in English. Okay, thanks. Okay, dhanyawadaha. So we'll go to the lesson. So Vikramasya Audaryam. Vikramasya Audaryam iti Tritiyaha Pathaha. So here the Vikramaha iti कश्चन राजा अस्ति, सः कंचन योगिं मिलति, तत्र किं किं भवति इति पश्यामः. विक्रमार्के विश्वम्भरां पालयति, योगी कश्चित् उज्जयिनीं प्रत्यागच्छत्, स च वेदवेदाङ्गवित् सकलशास्त्रप्रवीणः, किं बहुना स साक्षात् सर्वज्ञ एव. एकदा विक्रमः तस्य परमां ख्यातिं निशम्य तम् आह्वातुं पुरोहितं त्रिविक्रमं प्रेषयामास. स च तदन्तिकं गत्वा प्रणम्य अब्रवीत्, भोः स्वामिन्, राजा विक्रमो भवन्तम् आह्वयति, तत्रागच्छतु भवान् इति. So Vikramarka is a king who was ruling the world. Atra palayati sati iti, sati saptami iti kashchana vishishtaha prayogaha. Evam, when he was ruling iti yada vadamaha, then it sati saptami comes. Vikramarke Vishwambharam palayati sati yogi kashchit ujjayanim pratyagachat. A certain sage came to Ujjaini iti atra artha. Atra tu sati saptami iti, ataha Vikramarke palayati sati yogi kaschana agatavan iti samanya artha bhavati. Yada evam karyam kriyamane sati, when we are doing something, or here in this sentence, ruling, when he was ruling, तादृश सन्दर्भेषु किं कर्तृपदस्य सप्तमी विभक्तिः भवति.
So Vikramarke, it is in Saptami Vibhakti. So when Vikramarka was ruling the world, a certain sage came to Ujjain. Saha Kidrishaha Asit. Saha Veda Vedangavit Sakala Shastra Praveenaha. Vedaha Chatvaraha iti Janimaha. Vedangavit. Vedam Vedangam cha Yaha Janati. Saha Veda Vedangavit. Vedangani Shat Vedangani Santi. Shiksha, Vyakaranam, Chandaha, Niruktam, Jyotisham, Kalpaha. Iti Shat Vedangani Santi. Saha Yogi, Vedam, Punaha, Vedaha, Vedangani cha Janati sma. Veti. Veti means Janati. Iti arthaha. Saha Janati sma. He was an expert in all Vedas and Vedangas and Shastras. Shastreshu api tasya pravinyam asit. Kim bahuna sa sakshat sarvajna eva. Etavat sarvam janati chet kim vaktavyam. Saha sarvajnaha ityeva vaktavyam. Ataha one who knows everything. Main kim bhavanti mukhyataya Veda Vedanganam Jnanameva Mahat iti uchyate. Ataha saha kimiti uchyate sarvajnaha iti vaktum shakyate. Ekada Vikramaha tasya paramam kyatim nishamya. Nishamya means jnatva. By knowing or by hearing. Nishamya tam ahvatum purohitam Trivikramam preshayamasa. So Vikramaha, Raja, he got to know the greatness of that yogi. Ataha kim karoti saha. After hearing that, he sent his Purohita to invite the yogi to his Rajasabha. Tada kim bhavati sacha tadantikam gatva pranamya bravit. Sacha. Saha means Purohita, Trivikramaha. Tat samipam, tad antikam. Antikam means to near him. Tasya samipam. Yoginaha samipam gatva. After going near the sage, pranamya bravit. Pranamya abravit. Here Savarna Dikha Sandhi is there. Pranamya bravit. Pranamya iti lyabantam, abravit iti kriyapadam. Pranamya abravit. After saluting, he said, Bho Swamin Raja Vikramo bhavantam ahvayati. Dear sage, Raja Vikrama is calling you. Please come. Iti tatra agacchatu bhavan. Please come there. Iti saha vadati. Atra Vishwambhara nama bhumihi iti arthaha. Anantaram kim bhavati? Ahvayati. Tada yogi kim vadati iti pashyamaha. Yogi praha. Yogi kim vadati? Rajadarshanena asmakam kim asti prayojanam? If I do Rajadarshana, what is the benefit for me? Iti yogi pritchati. Prishtva kim vadati? Ashimahi vayam bhiksham ashavaso vasimahi shayimahi mahi prishthe kurvimahi kimishwaraihi iti vadati. Kim asya artha asya shlokasya artha kaha iti chet vayam भिक्षाटनं कुर्मः यद् भिक्षा या भिक्षा प्राप्यते तदेव खादामः आशावासो वसीमहि आशा इत्युक्ते दिक् इति अर्थः दिक् डायरेक्षन्स् एव अस्माकं वस्त्राणि सन्ति तानि एव वयं धरामः शयीमहि मही पृष्ठे भूमौ एव शयनं कुर्मः कुर्वीमहि किमीश्वरैः
एतेषु सत्सु ईश्वरेण अथवा राजादिभिः अस्माकं किं प्रयोजनम् इति सः पृच्छति। अस्य पदविभागं कर्तुं प्रयत्नं कुर्मः। एकेपि तत्र पदविभागं कर्तुम् इच्छन्ति चेत् हस्तम् उत्तोलयन्तु। विद्या भगिनी। For the first one, ma'am, Ashimahi is just like that. Ashimahi. One word. Yes, one word. Ashimahi, Vayam, Bhiksham, Asha, Vasaha, Vasimahi. Shayimahi, Mahi Prishthe, Mahi Prishthe, Kurvimahi, Kim, Ishwaraihi. सम्यक्, धन्यवादः भगिनी। Next, Padmavati भगिनी. So the Anvaya, you can try. So there are so many Kriya Padas are there. According to that, you have to make a sentence. Vayam Viksham Ashimahi. Vayam Asha Vasaha Vasimahi. Vayam Vayam Mahi Prishte Shayimahi. Ataha Kim Ishwarahi Kurvimahi. सम्यक्, उत्तमः प्रयत्नः भगिनी। तत्र वयम् इति आदौ एव उपयोगः कृतः, अतः सर्वत्र अपेक्षते इति नास्ति। धन्यवादः। वयं भिक्षाम् अशीमहि, आशावासः वसीमहि, महीपृष्ठे शयीमहि, ईश्वरैः किं कुर्वीमहि इति एवम् अन्वयः अस्ति। अन्वयानन्तरं किम् अन्वयार्थं तत्र क्रमं वयं ज्ञातवन्तः। तर्हि अन्वयार्थं पश्यामः। वयं we all, we means here the yogi is saying vayam sarve rishimunayah. Bhiksham, whatever the food is obtained from the begging, bhikshaya praptam bhojanam. Ashimahi, we eat that. Vayam bhikshaya praptam bhojanam khadamaha. Asha vasaha, asha dishaha iti uktam. आशां दिशः एव अस्माकं वस्त्राणि सन्ति। 10 directions as clothes. तानेव वयं धरामः, वसीमहि, धारणं कुर्मः। नेक्स्ट, महीपृष्ठे शयीमहि, महीपृष्ठे शयीमहि। महीपृष्ठे मीन्स भूतले, भूमौ, on the earth इति अर्थः। शयीमहि, we sleep there, शयनं कुर्मः। ईश्वरैः here राजा इति स्वीकृतं। why राजा is known as ईश्वर? because सः प्रजानां पालनं करोति, प्रजानां रक्षणं पालनं करोति इति राजा अपि ईश्वरः इति उच्यते। so राजादिभिः, अधिपतिभिः किं कुर्मः, what is the use, what we do इति सः पृच्छति। तत्र किं भावार्थम् अपि एकवारं पश्यामः। व्याकरणांशम् आदौ पश्यामः। अशीमहि, अश् धातुः विधिलिङ्गलकारः, उत्तमपुरुष बहुवचनरूपम्। आशावासः, so आशा means दिशः इति उक्तम्। आशाः एव वासः, आशाः दिशः एव वासः, वस्त्राणि, तत् आशावासः इति उच्यते। अत्र कर्मधारय समासः। so there is a so in the last class also you got to know that there are some samasas categorized in 4 types. We will learn that. For now, you just know the what samasa and how it happens. That much is enough for now. We will learn that in detail. So
सकारान्तः वासाः वासस् इति शब्दः सकारान्तः पुल्लिङ्गशब्दः द्वितीया विभक्तिः एकवचनरूपं वसीमहि वसुधातुः वसति इति यत्र उच्यते वसीमहि तत्र आत्मनेपदरूपम् इदं वसीमहि इति विधिलिङ्गलकारः उत्तमपुरुष बहुवचनरूपम् शयीमहि शीङ् स्वप्ने इति धातुः आत्मनेपदी विधिलिङ्गलकारः उत्तमपुरुष बहुवचनरूपम् कुर्वीमहि करोति इति परस्मैपदी कुरुते कुर्वाते कुर्वते इति आत्मनेपदरूपाणि सो द क्रीङ्करणे धातुः इट इस् उभयपदी धातु so there are forms in parasmaipadi also forms are there and in atmanepadi also forms are there so here kurvimahi is atmanepada rupa so same vidhiling lakara and uttama purusha bahuvachana rupa तर्हि किम् आशयः कः योगिनः आशयः कः वयं किं भिक्षाटनेन यत् प्राप्यते whatever we get food from the begging तदेव वयं खादामः directions दश दिशः सन्ति याः सन्ति ताः एव अस्माकं अम्बरं वस्त्रं सन्ति वस्त्राणि सन्ति अतः तानि वस्त्राणि एव वयं धरामः भूतले शयनं कुर्मः अतः राजादिभिः एतैः किं कुर्मः यद् प्राथमिकं यद्यद् अपेक्षते जीवनार्थं तत्सर्वं वयं स्वयं एवं प्राप्तुं शक्नुमः अतः ईश्वरैः राजादिभिः किं कुर्मः इति सः योगी वदति पुरोहितः तदाकर्ण्य राजसमीपम् आगत्य तदुक्तिं न्यवेदयत् so after hearing this purohita trivikrama he will come back from yogi and he says to the king एवमेवं सः उक्तवान् योगी इति वदति ततो राजा स्वयमेव योगी संदर्शनार्थम् आगत्य प्रणम्य तदाशया उपविष्टः तेन सह नानाविध अध्यात्मकथाः कुर्वन् तमपृच्छत् सो अत्र सर्वत्र किं सन्धयः सन्ति उपविष्टः तेन विसर्गसन्धि पुरोहितः तदाकर्ण्य समीपम् आगत्य अत्र वर्णयोः मेलनं कृतमस्ति तत् उक्तिम् अत्र व्यञ्जनसन्धिः अस्ति न्यवेदयत् इत्यत्र तु निवेदयति इत्यस्य लङ्लकार रूपम् योगी संदर्शनार्थम् आगत्य इति पदयोः वर्णयोः मेलनं तत् आशय अत्र व्यञ्जनसन्धिः अस्ति नानाविधाध्यात्मकथाः सवर्णदीर्घसन्धिः तम् अपृच्छत् सो किं करोति राजा स्वयं he goes himself and सः योगी किं सूचयति अथवा what he किं वदति तदाशय तत्र उपविशति with his permission he will sit there and तेन सह नानाविध अध्यात्मकथाः he was discussing various philosophical stories or the tattvas he was discussing with that yogi kurvan while discussing this he asks the yogi bhoh swamin bhavatah kati varshani jatani kim prichhati
how old are you or what is your age इति सः पृच्छति। योगी प्राह तदानीं योगी वदति किमेवं पृच्छसि नीतिविदा पुरुषेण स्वस्य आयुः न कथनीयम्। नीतिविदा पुरुषेण one who is very known अथवा यः नीतिं जानाति, you should not ask that person age of that person. तत्र स्त्रीमूलं ऋषिमूलं नदीमूलं न प्रष्टव्यमिति we know that. So in the same way the yogi is also is saying you should not ask the age of the नीतिविदा पुरुष इति सः पृच्छति। यतः तत्र कारणमपि सः सूचयति। किमर्थम्? आयुर्वित्तं गृहच्छिद्रं मन्त्रमौषधसङ्गमौ दानं मानापमानौ च नवगोप्यानि कारयेत् इति। अस्य पदच्छेदं कोऽपि कर्तुम् इच्छति? सुधा भगिनी। नमस्कारः। मम प्रश्नः अपि अस्ति, प्रश्नाः अपि सन्ति। सो अत्र आयुर्वित्तं प्रथम भागे आयुर्वित्तम् आयुः वित्तम् इति विसर्गसन्धिः भवति। गृहच्छिद्रं गृहस्य छिद्रम् इति समस्तपदं भवति। मन्त्रमौषध संगमौ मन्त्रम् औषध संगमौ इति वर्णमेलनम् अस्ति। मन्त्रम् औषधं संगमौ इति। दानम् इति द्वितीया विभक्ति। मानावमानौ मान अवमानौ अत्र सवर्णदीर्घसन्धिः अस्ति। च नव गोप्यानि बहुवचने नपुंसकलिङ्गे कारयेत् इति आत्मनेपद परस्मैपद आत्मनेपद प्रथमा विभक्ति प्रथमपुरुष एकवचनं भवति। अस्तु। विधिलिङ्गं मैडम? विधि लट्लकारे एव। लट् न कारयति इति लट्लकारः भवति। कारयेत् इति लोट्लकारः लोट्लकारे भवति। सारी। मम प्रश्नाः पृच्छामि भगिनी। विधिलिङ्ग् कारयेत् कारयेतां कारयेयुः। विधिलिङ्ग् मैडम विधिलिङ्ग् सम्यक्। Can you go back to the previous pages, please? My first question is, sa iti visarga na bhavati. Saha sa eva asti. Tatra. I think the first page of Vikramaditya. There are three pages. Kimartham iti aham na janami. So in the paragraph or in the परिच्छेदं यदा लिखन्ति तत्र कदाचित् विसर्गस्य लोपः भवति. So that is also we learn in the when we learn visarga sandhi, then we will get to know the rules of that. Okay. So can you also show the last page of the ये अन्वयार्थ के बाद after this? Yeah, after this. Yes. Now after this, the last page. अत्र तदुत्तिम् इति वर्णमेलनम् अस्ति खलु. तदाशया तत् आशया तदपि वर्णमेलनमेव खलु. आम्, धन्यवादः. धन्यवादः भगिनी. So the padacheda is ayuhu vittam grihachhidram mantram aushadha
संगमौ इति तत्र यद्यपि पदद्वयम् अस्ति द्विवचनम् औषधं संगमम् औषधसंगमौ इति भवति। दानं मानावमानौ च नव गोप्यानि कारयेत् इति भवति। तर्हि अत्र किम् अस्ति? कारयेत् इति क्रियापदम् अस्ति। किं कारयेत्? गोप्यानि कारयेत्। कारयेत् रक्षयेत् इत्यस्मिन् अर्थे अत्र श्लोके उपयोगः कृतः। सो कानि किं कारयेत्? गोप्यानि, नव गोप्यानि कारयेत्। कानि तानि इति यदा प्रश्नं कुर्मः तदानीम् उत्तरं भवति आयुः, वित्तं, गृहच्छिद्रं, मन्त्रम्, औषधसंगमौ, दानं, मानापमानौ च नवगोप्यानि कारयेत् इति एवं वाक्यं प्राप्नुमः। अन्वयः कथं भवति? आयुः, वित्तं, गृहच्छिद्रं, मन्त्रम्, औषधसंगमौ, दानं, मानावमानौ एतानि नवगोप्यानि इति सूचयितुम् एतानि नवगोप्यानि कारयेत् इति अन्वयः भवति। तर्हि अन्वयार्थः कथम् इति पश्यामः। आयुः, आयुः मीन्स् एज् इति अर्थः, वयः। वित्तं धनम् इति अर्थः, वित्त धनसंग्रहः। गृहच्छिद्रं, गृहे अस्माकं गृहे केचन विषयाः प्रतिदिनं भवन्ति अथवा मिस्अण्डर्स्टाण्डिङ्ग् भवति। तादृशं सर्वं किं करणीयं? न वक्तव्यं, गोपयेत्। अन्येषां कृते किं वी शुड नॉट से ओपनली मिसअंडरस्टैंडिंग्स। मंत्रं यत् गुरुना उपदिष्टं भवति अथवा केनचित् वरेण प्राप्तं मन्त्रं भवति, तादृश मन्त्राणि किं करणीयं? गोपनीयम्। औषधसंगमौ, औषधं मेडिसिन्, संगमः मेलनं, यत्र कुत्रापि व्याधिनि किं रोगाणां विमुक्तये औषधस्वीकरणं भवति। एवमेव संगमः, कैः सह संगः भवति, तादृशं मेलनम् इत्यादिकं तदपि न वक्तव्यं। केचन इदानीं तत्र सम् मेडिसिन्स् फॉर एग्जाम्पल we say some naughty vaidya, we don't know what he gives, but whatever he gives the medicine, that will cure the that rogasya upashamanam bhavati. अतः किम् औषधम् अत्र मेलनं कृतम् इत्यादिकं न प्रष्टव्यं, तत्सर्वं न वक्तव्यमपि। अतः तदपि गोपनीयम्। अन्यत् दानम्, इदानीं कस्यचित् कृते दानं कुर्मः, दानं कृत्वा अहं तस्मै एतावत् धनं दत्तवान्, तत्र मया एतावत् धनं दानरूपेण कृतम् इति यद् दानं दीयते तस्य प्रचारः न करणीयः। तादृशं सर्वं गोपयित्वा स्थापनीयम्। मान अवमानौ, मानं किं गौरवं, प्राप्तं गौरवम् अथवा अवमानम् अगौरवं। We face so many respect and insults in our in the world. तत् सर्वं किम् एवं जातम् इति सर्वदा वदन्तः न भवेम। एतानि नवरहस्यानि, all these 9 secrets what are? आयुः, वित्तं, गृहच्छिद्रं, मन्त्रम्, औषधसंगमौ, दानं, मानावमानौ एतानि किं भवन्ति? नव गोप्यानि भवन्ति। गोप्यानि रहस्ययुक्तानि भवन्ति। अतः तानि सर्वाणि रहस्यानि अपि पालयेत्। We have to protect that. Protect कथं करणीयं? तस्य प्रचारम् अकृत्वा अथवा अन्येषां समीपे
कथनं विना तस्य रक्षणं करणीयम् इति अस्य अर्थः। ततः व्याकरण अंशं पश्यामः। आयुः षकारान्तशब्दः, आयुष् इति शब्दः, आयुः इति प्रथमाविभक्ति एकवचनरूपं नपुंसकलिङ्गशब्दः। औषधसङ्गमौ, औषधं च सङ्गमः च, औषधसङ्गमौ, अत्र द्वन्द्वसमासः अस्ति। मानावमानौ, मानं च अवमानश्च, मानावमानौ इति द्वन्द्वसमासः। कारयेत् विधिलिङ्गलकारः, कारयति इति निजन्त कृधातोः कृते यदा कृधातोः निजन्ते कारयति इति रूपं भवति, तत्र विधिलिङ्गलकारे कारयेत् इति प्रथमपुरुष एकवचनम्। एवं किं भवति, किं सः योगी किं वदति, राजानं किं वदति, मनुष्यः स्वस्य आयुः पुनः सः कियद् अर्जयति, हौ मच ही अर्न, अथवा कियद् तस्य सम्पत् वर्तते इत्यादिकम्। एंड गृहे ये मनस्तापाः भवन्ति, मिसअंडरस्टैंडिंग्स भवन्ति, तादृशविषयाः। एवमेव मन्त्रोपदेशं, यः मन्त्रः तेन प्राप्तः, गुरुणा प्राप्तः मन्त्रं, पुनः औषधं, औषधमेलनं, दानं, मानम्, अपमानम्, एतानि यानि रहस्यानि सन्ति, नवरहस्यानि सन्ति, तानि सः सर्वदा पालयेत्, तानि रक्षयेत् इति योगी वदति। अद्य अग्रिमभागम् अग्रिम कक्षायां पश्यामः। ततः पूर्वं तत्र यदि धातूनां अभ्यासार्थं किं द्रष्टव्यम् इत्यादि प्रश्नाः आसन्, तत्र अष्टाध्यायी.com इति अस्ति। तत्र यदि गच्छन्ति चेत् धातुरूपाणि अपि सन्ति, शब्दरूपाणि अपि सन्ति। यदि इफ् यू वांट द पुस्तकरूपेण, सो यू कैन तथा पठितुम् इच्छन्ति चेत् तत्र व्योमद्वारा शब्दरूपसङ्ग्रहः इति अस्ति। तत्र 1 to 5 levels of shabdas are there. So include ajanta, halanta shabdaha in all lingas, and some practice exercises also there in that book. And dhatu rupa parichayaha, there are 2 parts are there. One where in part 1 4 lakaras are there for 108 dhatus, all the rupas are there. And in the second part other 6 lakara forms are there. So to learn more in vibhakti, or to know when we have to use namaha and in the vishishta shabda prayoga, what vibhakti comes, to know all those things, we can go to the course called Vibhakti. So the link is given here. You can go to that course. प्रश्नाः सन्ति चेत् प्रष्टुम् अवकाशाः, हस्तम् उत्तोलयन्तु। सो वयं कथम् अवगन्तुं शक्नुमः यत् ईकारान्त स्त्रीलिङ्ग शब्दः, तत्र द डिफरेन्स् बिट्वीन् नदी एंड लक्ष्मी शब्द. सो यदा when we get to know the अस्य एतत् शब्दः एतत् लिङ्गम् इति यदा ज्ञातुं शक्नुमः, तदानीमेव we get to know by knowing the vibhakti forms or the linga of that word. Sadyah asmin stare the difference we can know that. For Lakshmi it is Lakshmihi Lakshmyau Lakshmyah. For Nadi Nadi Nadyau Nadyah. Evam kramena vayam tad avagantum shaknumaha. So the Vibhakti course link is here.
when we upload the PDF, you can get it from there. Or you can, when you go to the SFH, there you can search Vibhakti, you'll get there also. So saha iti visargah nasti iti bhaginyah prashnah, tasya uttaram uktamasti. Lakaras are required for this course. Yes, there are in each lesson we will learn some new dhatus lakaras. Yes, it is required for this course also. And when we know the lakara forms, then it is easy to construct the sentences. So it is very helpful for us to know the lakara and shabda rupa forms. Atra chat madhya vidyamana prashnaah samaptaah. Shrihit Mahodaya. Yes, ma'am. Ma'am, Yes. I had a doubt. Can you please show that Vyakaranamsha page? Okay. This one? Yes, ma'am. Yes. Ma'am, in this, what is that Dvandva and Nijanta? So Dvandva, it is a samasa that we will learn in upcoming classes. So Nijanta, it is also one. So we know Kartari, Karmani, like that we know Kartari. For example, Drishyadhatuhu. So in Kartari, Pashyati, the form is Pashyati. In Karmani, it is Drishyate. So in the same way, Nijanta, Darshayati. That is known as Nijanta. For now, we'll just know this is Nijanta form. Okay? Okay, ma'am. Okay. P, may I know your name? भगिनी अहं कक्षा पूर्णिमा प्रकाश अस्मि Okay. कक्षायाः आरम्भे भवती सौम्या भगिन्याः एक कक्षा प्रचलितम् आसीत् इति उक्तवती खलु तत् कक्षा किं भगिनी कोर्स् Vibhakti Bhagini. Okay, I will put the link in the chat box also. धन्यवादः भगिनी. Okay, next Gayatri Bhagini. Ma'am, will these verses, that is, it is coming in the form of shlokas, right? Will the Anvayas and the Padachedas be asked for these shlokas also in the exam? Yes, Bhagini. Okay. Okay. Subramanian Mahodaya. Namaskar. I think in Namaste. the context in which this is presented, 9 things to be kept in secret. Gupta, Sangama refers to Rati Krida or Surata and not a general meeting. Okay. Yes, that The is also word there. Gamana Mahodaya. is sometimes used like that. For example, Guru Patni Gamana, one of the Mahapatakas. Yes. So Sangama That should relate to Surata or Rati Krida and not just a meeting. An ordinary meeting is not something necessarily to be kept a secret. Yes. Okay. That's my view. Dhanyawad. Yes. That can be also Mahodaya. Dhanyawadaha. Lalita Bhagini. Yeah, see that you have given some link, no? That Shabda, whether we can click it and it will come out, or we have to search through Ashtadhyayi only. Which Shabda Bhagini? Shabda Rupa. In the last you have given some details, no? The Yes, Ashtadhyayi reference. details. Yeah, references. Yes, there are too many Shabda Rupa and Kriya Rupa. You have given some links, no? So if you click the link, you will come to know, or whether you have to go through Ashtadhyayi. No. So by clicking, you'll go there. So Ashtadhyayi you have to go through. Yes, after going there, you have to the forms Shabda Rupa, whether you can you show me one example of that, how to go? Okay. So once I click the ashtadhyayi.com link, it will come go to this page. So if you want dhatu rupas, then you have to click dhatu patha. That's true, but sometimes the dobihi,
Dhovihi, when you write in the search column, you will not get that answer. That is what I am finding it difficult to see. Some letter is not matching with what search mode. Okay, so now let us go to Koshanvesha. What happens, I will tell. So here if I type Dobhihi, Dobhihi is a Vibhakti form, right? So it is Tritiya. So we have to type Doho. Acha, here. Okay. Yes. If you here also the those is the Shabda form. So we should type those Bhujaha. Okay. And you will get here. Once you get it is Sakaranta. Then if you want the forms, then you have to go to the Shabda part. Searching was the difficulty sometimes. That's what I want to know. Okay, thank you so much. Thank you so much. Okay, Dhanyavadaha Bhagini. And Raja Raman Mohodaya. Namo Namah. Namo Namah. Namaste. This Nava Rahasya, what we are telling, is for applicable for all people, not only for Niti Vidha, no? Niti Vidha Purushena Swayamanjunya Kathiyat. Yes. Yes, it is applicable to all. But here the yogis in the Sandarbha, according to that, he is saying. So you will explain it in next class maybe. That is applicable to everybody, not only for Muni and Yogi and all that. It's for applicable for all general people. It's a Upadesha for all. Yes, those type of things we should not, even some people says the japa, mantra japa, whatever we get, we should not say it loudly, or we should not share it with others also. Yeah, the Guru Mantra. Yes. Guru Upadesha, what like our Gayatri Mantra which is given, we are not supposed to tell loudly and share it. The next remaining part lesson will be explained in the next class. So, Jyotsna Bhagini. Namaste Mahodaya. Namaste. के लकाराः परीक्षायाः कृते भवन्ति कथचन? So in the last 2 levels we have learned 4 lakaras, lat, rit, lung and lot. So in this level some of the difficult dhatus or some of the new dhatu forms are introduced as vidhiling lakara, and somewhere it is lung lakara forms wherever the difficulties are there. So those lakaras we will learn in this level. So typically limited to those 5 lakaras. 5 to 6 lakaras we can 5 say. to 6. And would there be any model paper to understand how the exam is going to be? So currently I have not seen the model paper, Bhagini. So in the upcoming class we can discuss that also. Please, yeah. So first that we would help. learn. Yeah, that would help as we learn from the beginning itself to prepare in that perspective. Okay. So in the textbook also you can maybe the model question paper is given in the last, I think. You can refer that also. I do not have a textbook and I totally rely on the slides. Okay. Okay. Is that okay, Bhagini, or should we get the textbook? I'm not in India, so it gets hard a little to get it immediately. Okay. Maybe in the WhatsApp group they have sent a PDF of the textbook, Bhagini. Have you seen that? Oh, evam va. एकवारं वाट्साप् लिङ्क् अपि अत्र स्थापितुं शक्नोति वा? अहं प्रायः तत्र वाट्साप् गणे नास्मि. Okay. So in the in this class PDF I will provide the link, WhatsApp link also, Bhagini. Yes, please. So that will be helpful Where will for it be? others also. In this chat or? No, in the course content PDF. In the course content. Astu. Dhanyavadah. Is there a WhatsApp group for this class? Yes, Bhagini, it is there. Oh, I didn't realize till now, and I am not in that. I hope I did not miss much. Nothing important is not yet put it in the WhatsApp.
Okay. So today in this class PDF, I will upload the link also, where Yes, the please. reference links are given. Their WhatsApp group link will be there. You can Thank go you. to the link. धन्यवादः. धन्यवादाः. भगिनी नमस्कारः. नमस्ते. कृपया वाट्सएप सूत्रं प्रेषयति वा भगिनी? अत्र Yes, yes. I will provide in the PDF, Bhagini. Or in the next class, I will provide the link. अत्र स्थापितुं न शक्नोति वा? सद्यः if you इदानीं provide in the chat box, we can join. Yes, Link I is will provide. Definitely, I will provide, Bhagini. Oh, okay. Thank you. Ma'am, Yes. ma'am, last 3 classes have you uploaded the recording? Yes, it is uploaded, no? Ma'am, because last 3 classes I could not join, so I need to listen the recording. The recordings are available in the portal. You can go to there. Okay. Regarding WhatsApp link, I will upload the link in the PDF, and in the Wednesday class, I will put it in the chat box also. Okay, thank you, madam. Thank you. यदि अस्यैव सम्बद्धप्रश्नाः सन्ति चेत् अन्ये हस्तम् अधः कर्तुं शक्नुवन्ति. गोपालकृष्णन् महोदय. Ram Mahodaya. Yes. This new words, difficult words, can you please give the English meaning in the last lesson as well as for this lesson too? Okay, difficult words in the sense everywhere instead of Samskrita you want in English, right? Yeah, only those the so-called compound words are difficult words. So that the we Asha Vasa, we can understand the sentence meaning unless otherwise the individual words are clear to us, the meaning of individual words. Okay, those type of explanation is given in the class itself. If it is not what tavat aparyaptam iti bhasamanamasti va? Yes, yeah. I find it difficult, a little bit difficult. Okay, we'll check, Mahodaya. Okay, धन्यवादः. धन्यवादः. राजारामन् महोदय, अन्तिमः अवकाशः. Namaste. This sample paper is not there in the book. That it is not there. No. Even the new publication, first level, second level also, no sample papers are given. Okay. Even past papers are shared, we can learn something. Okay, you can do one thing. We can visit the Sirasaraswati Sabha website, and if there are the model question papers or previous question papers will be available there, we can go through that also. Okay, धन्यवादः. So, Namaste, Bhagini. Actually, that this thing, recording is not there in the course page, but when we go to class records, so there we get it is uploaded. Kshamyatam, I didn't see that before. So we can get others also with it. Curriculum and class records and announcement is there, in that. We should go to class records. So previous class recording is uploaded already. Okay. So we can go the through class 5 is also uploaded, I think. I will check once and inform the team. Yes, it is uploaded. Thank you. Okay. So Shrihit Mahodaya, you can go to the recordings, class recordings. There it is available. Yes, ma'am. Astu tarhi. Okay. Adya samapayamah. Samyak pathantu. So the exercise for Kalidasa lessons, answer key is also given, uploaded. Please go through the key answers and check whether you have given correct answers or wrong answers. धन्यवादाः. पुनः अग्रिम कक्षायां मिलामः. राम राम राम.